بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьамсара мехкахой, хьамсара бусалба вежарий, йижарий. Тахан са белгалде безам ба вай мехка мел болча наьха Ӏамалах хоттаденна хьадоагӀаш цхьа хаттар да. Ламаза балхах хоттаденна долаш дола хаттар да, тӀаккха вай даим дукха белгалдаь. Дийцад аз, хӀанзчул 10 шу хьалха а, 5 шу хьалха а, 15 шу хьалха а, дукха дарсашкахьа а. Ӏамалгахьа нах башха баьнна, жопашкахьа нах башха баьнна, иштта цхьа къувсаш латташ хаттар да. ТӀаккха дӀаийдечул тӀехьагӀа чӀоагӀа атта хаттар да из, дай хаттар да, قضية بسيطة جدا оал цох Ӏаламнаха, Ӏаламнаха юкъе къовсам бала йиш йолаш хаттар дац. Из ламаз деш хана рукуӀе водаш а, سمع الله لمن حمده аьнна, иӀтидале хьалвоагӀаш а, кулгаш хьалаайдар. Вот из ламаза кулгаш хьалаайдар яхаш долаш дола хаттар геттара чӀоагӀа гӀордаьнна дувцаш латташ да. Шаккхе оагӀув доазол дехьабаьнна. Шаккхе оагӀув доазол дехьабаьнна. Цхьаболчар, Даьллахьа, уж кулгаш хьалаайдар харцахьа да, суннат дац, из харцахьа никъ ба аьнна хеташ къамаьлаш деш ба. ШоллагӀбар, из хьалаайдар суннат да, из ца айдар харцахьа да, из ца айдар бидӀат да аьнна хеташ къамаьл деш ба. Шаккхе оагӀув харцахьа йолаш йола оагӀув я. Харцахьа йола оагӀув фу аьлча да, цаӀ вокхах гӀерта а гӀерташ, скрытый еш йолаш йола оагӀув харцахьа я. Амма бакъда дӀахо хьаяхьаш йолаш йола Ӏамал шаккхе нийса Ӏамал я. Цудухьа вай, аз белгалдаьдар дукха сай дарсашка, хьажал, наха къувсаш дола хаттар дац из. Ӏамалгахьа наха юкъе хоржам болаш латташ дола хаттар да из. Даьла Элчан асхьабашта, رضوان الله عليهم, царна из хоржам хиннача тайпара. Хьажал, Элчан асхьабаш, массадолча хӀаман вай лакхагӀа ба-кх. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا, нухта Къуръан чу. Мухьаммад, аз шуга вайта элча ва. Амма бакъда йоах цо, цу Мухьаммад пайхамара гонахьа латташ бола асхьабаш ба, йоах Дала. Уж дика къонахий ба. Хало йолча хана сабар деш болаш, тӀема юкъе дӀаэттачул тӀехьагӀа юхабовлаш боацаш, вӀаший бусалба наха юкъе чӀоагӀа къахетаме, ӀатаӀеи мискеи болаш, даим ламаз деш, марха кхоабаш, Ӏибадат деш, иштта бохкаш бӀаргагургба хьона уж. خير القرون قرني, эггара дикагӀа болаш бола нах са асхьабаш ба шоана. Ва. ТӀаккха цу аято, цу хьадисо асхьабаш соцабаьб-кх вай. ТӀаккха вай къаьстта Даькъастенча хьа мел веннача Накъшбанди, Къадири тӀарикъатах боккхача овлияша оалаш хиннад, Ирсхарча Хьажий цӀерагӀа дукха къамаьл да-кх. Ше вагӀаш мажлисе аьннад цо, дукха даха шоай даькъала хинна нах бувцалаш даим шоаш Ӏохайшача. Докъало йоагӀаргья шоана. Во нах ма бувцалаш, даькъаза баьнна нах ма бувцалаш, даькъаза дахарга кхерам ба шоана. Ва хьажа, малаш ба уж даькъала хиннараш, аьнна хаьттад цар. Элчан асхьабаш ба-кх, йоах, хьажа, Къуръан чу Дала бийцача тайпара. Даим Элчан асхьабаш бувцал. ТӀаккха царна тара куц хьатӀаэца безам хургба хӀара сага. Цудухьа Элчан асхьабаш бувцаш дукха жайнаш яздаьд-кх Ибн Ӏабдул-Барри «Ал-ИстиӀаб», Асфаханичун «МаӀрифату ссахьаба», Ибн Асири «Усудул-ГӀаба», Ибн Хьажари «Ал-Исаба», Хьафиз Лакнавичун «Хьаяту ссахьаба», ӀотӀахьажачул тӀехьагӀа асхьабаш бовзаш ба. ТӀаккха из хаттар хьаотта деза-кх вай, Даьллахьа, Элчан асхьабашта юкъе эттадарий из хаттар? Мишта дар цар яь йола Ӏамал? ХӀана аьлча пайхамара ма йоахий, صلى الله عليه وآله وسلم: «صلوا كما رأيتموني أصلي». Аз даьча тайпара де ламаз. Аз парз да аьннар хадде, парз де дӀачӀоагӀдеш, аз парз дац, суннат да аьннар суннат долча метте дита а дуташ, аз лоӀам бенна долаш дола ши дакъа лоӀам беннача наькъа тӀа дита а дуташ. ТӀаккха аз белгалдаьдар цхьа 10 шу хьалха лаьрхӀа цаӀ-шиъ запись я, из хаттар хьаоттадаь, наха белгалде дезар аьнна, хьажал, Ӏаламнаха кхо хаттар эттад тхьовра юххьанца, шоллагӀа бӀаь шу дӀадоладеннача хана, Даьллахьа, ламаз дӀадехкача хана кулгаш хьалаайдар суннат хилара уммата барт тайнаб. Но амма бакъда мел айдаргда вай аьнна башха баьннаб. Иштта лергашта хьатӀа-хьадий, белаш духьал айдаш тоаде, иштта нийса хьалаайдаргдий. Уж кхо жоп хьадоагӀаш да, из кхо жоп пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, хьадоагӀаш да, асхьабаша леладаь да, уж диъ мазхӀабо из кхо жоп соцадаь да, диъ мазхӀабо уж кхоккхе суннат да йоах. ДезагӀа малагӀа да яхаш йолча оагӀув мара яц Ӏаламнаха юкъе этта хаттар. ТӀаккха кулгаш хьалаийдара, ца ийдара, ламаз дӀадехкача хана суннат хилара барт тайна, рукуӀе водача хана кулгаш хьалаийдеш, иӀтидале хьалвоагӀача хана кулгаш хьалаийдеш пайхамаро ламаз даьрг бакъда. Цо ца ийдеш ламаз даьрг бакъда. Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, дийна волча заман чухьа, из дӀакхалхача хана, Элчан асхьабаш Кулгаш ийдеш цхьа тоаба хиннарг бакъда, ца ийдеш цхьа тоаба хиннарг бакъда. Асхьабашта тӀехьа ӀобоагӀаш бола цар ученикаш, атбаӀу табиӀинаш, кулгаш хьалъийдараш хиннаб, ца ийдараш хиннаб, из а бакъда. АтбаӀу табиӀинаш, мазхӀаб дай, мазхӀаб даьшта юкъера, диъ мазхӀаб хьалаьцача тӀехьа кхыметтел, шин мазхӀабо кулгаш хьалъийдар суннат да, шин мазхӀабо ца ийдар суннат да, йоах. Практика иштта я. ТӀаккха царна юкъера цаӀ юстара даккха никъ бац хьона. Царна инкарло е никъ бац хьона. Амма бакъда е кулгаш хьалъийдар суннат да, ца ийдар карахӀат да яхаш дола жоп хержад ШафиӀий мазхӀабо. Уж хьалъийдар суннат да, ца ийдар карахӀат да яхаш дола жоп хержад Хьанафий мазхӀабо. Шаккхе хоржам болаш бола ши никъ ба из, дезагӀа малагӀа да яхаш йола оагӀув мара яц. Ихтилафу танаввуӀ оал цох, الاختلاف في المباح оал цох, الاختلاف في الاختيار والعمل аьле оал цох. Ӏаламнаха хов из. Ер меги мегаций яхаш бола къовсам бац ер. Шаккхе мегаш да, шаккхе цӀена никъ ба, шаккхе нийса никъ ба, базагӀа бола никъ малагӀа бар ба яхаш бола Ӏамалгахь, практикагахь дӀайодаш йола хоржам мара бац ер. Из жоп хьаденначарна юкъера Ибн Хьазм аз-ЗахӀири ва ал-Мухьалла яхаш дола жайна чу. ХӀанз сога дац из жай, но хӀара Ӏаламсага довза а довзаш, цу чу долаш да из, иншааллахӀ, тӀехьагӀа из хьавӀашагӀтехьадаьккха, цу тӀара моттиг дӀахьокхаргья вай. ШоллагӀа Хьанафий мазхӀабагахь из аьнначарна юкъера Абу Бакр ал-Джассас, кхоалагӀа дола бӀаьшере, диълагӀа бӀаьшере хинна дунен вовзаш волаш вола Хьанафий мазхӀаба жопан да волаш, ахӀлу суннах болчарна юкъера воккха имам волаш, ал-муфассир волаш, ал-факъихӀ волаш, ал-усули волаш, Ахькамул Къуръан аьнна трёхтомник тахан печатать даь долаш да цун, цу чу цо хьааьннад из. ТӀаккха Ӏуйра ламаза къунут деш дешац яхаш йола ихтилаф я, из шаккхе ихтилафу танаввуӀ я аьннад цо. Меги мегац яхаш жоп дац из, пайхамаро дешаш моттиг яй, ца дешаш даьд, асхьабаш хиннаб. Ӏамалгахь ше раьза волаш дола цхьа суннат хьахоржаш бола никъ ба из. Иштта да аьннад цо ламаза кулгаш хьалъийдар, цу чу хьадоагӀа из. Иштта из мисал яз аьнначарна юкъера Ибн Къаййим ва, Ибн Таймият мутаӀаллим Ибн Къаййим, Задул МаӀад яхаш долаш дола жайна чу. ХӀанз даже цаӀ, шиъ, кхаь тайпара жопаш нийслу цар. Но цу чу из моттиг йоалаяьй цо, ер къунут дувцаш йолча моттиге дий, хьажал, йоах цо, ер къунут дувцаш йола моттиг меги мегаций яхаш йола моттиг яц, из-м хьахьокхаргда вай, иншааллахӀ. Шаккхе суннат долаш йола оагӀув я из, иштта да хьона кулгаш ийдар аьннад цо цу чу. А кулгаш ийдар суннат да, ца ийдар, из суннат кӀалдита да аьнна ше цхьа къамаьл дийца доллашехь, ну, цул тӀехьа шоллагӀча моттигашка иштта аьннад цо. Амма бакъда ер пайхамара къамаьлаш хьадувцаш дола Кутубу Ситта яхаш дола, Кутубу ТисӀа яхаш дола керттера жайнаш да. Мусаннаф Ибн Аби Шайба да. Сахьихь аль-Бухари, Сахьихь Муслим, Сунан ат-Тирмизи, Сунан Ибн Маджа, Сунан ан-Насаи, Сунан Абу Дауд да. Вот цар болх мишта баьб? Шаккхе суннат да йоах Ибн Аби Шайбата Мусаннафа чу. Шаккхе суннат да йоах Тирмизи чу. Шаккхе суннат да йоах Насаи чу. Шаккхе суннат да йоах Абу Дауда. А кулгаш хьалъийдар суннат да, вож суннат дац, суннат кӀалдитар да яхаш бола никъ хержаб имам Бухари чу, лаьрхӀа жай даьд цо цу хьакъе. Имам Муслимо лаьрхӀа жай даь моттиг яц, но из никъ хьабийцаб цо ший сунанашка. Цул тӀехьагӀа ӀобоагӀаш болаш бола, диълагӀа бӀаьшере хьабоагӀаш болаш бола Ӏаламнах башха баьннаб цу хӀамагахь: Малик мазхӀабагахь, Хьанафий мазхӀабагахь, ШафиӀий мазхӀабагахь, Абу Бакр, имам Байхьакъи, Ас-Сунан Кабир яздаь волаш ва, Ал-Хилафият яха жай да цун. Цо цу чу из кулгаш хьалъийдар суннат да, из хьалъийдаь дац яхаш бола наькъа слабо ба яхаш бола болх баьб. Иштта из болх бе гӀертав Ибн Ӏабдул-Барр ат-Тамхӏид яхаш долча жайна чу. Амма бакъда цар заман чухь волча имам Къадури ат-Тажрид яхаш дола жай, имам ТӀахьави дунен вовзаш ва-кх, Шархь МаӀанил Асар яха жайнаш, цу чу цар иштта вож хьадис сахьихь доларг, наоборот, кулгаш хьалъийдар мансух да, отменить даьд яхаш болча белхашта юкъера белхаш даьд. Цул тӀехьа тӀехьа ӀобоагӀаш болаш бола Ӏаламнах шаккхе суннат да яхаш дола къамаьл даьчарна юкъера Мухьаммад Ӏабид Синди ва. Мухьаммад Ӏабид Синди чӀоагӀа воккха имам ва, عالم أهل المدينة, 203 бӀаь шу хьалха хинна волаш ва Мадинате хьадис Ӏаламнаьха имам волаш, хьанафий мазхӀаба имам волаш, факъихӀ усули волаш, цо шаккхе суннат да йоах. Ал-Хьафиз ал-Мухьаддис Абу Хьасан ас-Синди ва цхьаькха. Из 300 шу хьалха хинна волча Ӏаламнахах ва, Кутубу Ситта хьашият техад цо. Ер имам Ахьмада Муснада хьашият техад цо, дунен вовзаш ва из. Ер Сунан Ибн Маджа хьашият йоахача моттигашка хьадоаладергда вай цун къамаьл. Цо шаккхе суннат да йоах, кхы никъ бац вайна ала. Шаккхе суннат да аьнна, иштта из болх баьчарна юкъера ва ал-Ӏаллама Мухьаммад Анвар ал-Кашмири, 1930 годах дӀакхалха, ХӀиндий мехкара хьанафий мазхӀабагахь ал-факъихӀу, ал-усулийю, ал-муфассиру, ал-мухьаддису, ал-адибу волаш, хьадис Ӏилмангахь чӀоагӀа болх баь. Сахьихь-уль-Бухари теха шархь да цун, «Файзуль Бари Ӏала шархьи Сахьихь-уль-Бухари». Ӏабдул-Фаттахь Абул-ГӀудда Ӏалам волча сага волча, Сирера Ӏалам сага дӀаяхача 100 шера хинна волаш ва. Цо йоах, васкет дергдар аз, из жай деш, ер да из, хӀара сагага. ХӀана аьлча, деррига Сахьихь-уль-Бухарин теха долаш дола шархьаш чакхдаьха, къаьстта Ибн Хьажара «Фатхьуль-Бари», Ибн Хьажар Ӏаскъаланечун «Иршаду-Сари», уж деррига чакхдаьха, 15-за Сахьихь-уль-Бухари тохкаш чакхдаьккха, тӀеххьарча шерашкахьа дарс луш вагӀаш цо теха шархь да из. Цу чу аьннад цо, из шаккхе суннат да алар мара никъ бац вайна. Цхьаькха Сунан ат-Тирмизечун шархь техача метташка из белгалдаьд цо. И къаьстта жай даьд цо цу хьакъе. «Нейлул-Фаркъидайни фи масъалати рафӀиль-ядайни» аьнна жай даьд цо. Укх жайна чу белгалдаьд цо шаккхе суннат долга. Иштта тхьовра вай вийца волча Мухьаммад Ӏабид Синдичо а лаьрххӀа жай даьд шаккхе суннат да яхаш дола. Укхун чу «Ан-Нукатут-ТӀарифа» яхаш дола жай да ер Ӏалламатул Кавсари, Мухьаммад Захидул Кавсари дунен волаш ва-кх вайна. Цо шаккхе суннат да алар мара цхьаькха никъ бац вайна аьннад цо. Ер «Ибн Маджа ва Сунан» яхаш долаш дола жай, ал-Ӏаллама ал-Мухьаддис Ӏабдуррашид ан-НаӀмани яхачо, цу чу шаккхе суннат да яхаш бола никъ мара кхы никъ бац вайна аьнна моттиг хьайоалаяьй цо, и укхун тахькъикъ деча метташка Ӏабдул-Фаттахь Абул-ГӀуддата йоккха материал йоалаяьй, шаккхе суннат да алар мара никъ бац вайна аьннад цо. ТӀаккха дӀаилла, хьажал, юххьанца хьадоагӀаш дола жоп, кхо жоп да цу метташка: кулгаш хьалъайдар котдоаккха да вай, вож суннат дац аргда вай, или кулгаш хьалъайдар суннат да, из ца айдар суннат дац аргда вай, или шаккхе суннат да аргда вай яхаш дола кхо жоп эттад. Амма бакъда хӀара мазхӀаба жоп-м довзаш да. ШафиӀий мазхӀабо йоах, кхаь метте кулгаш хьалъайдар хаьдда суннат да, ца айдар карахӀат да. Кертера жоп имам Нававечо ӀотӀатеха йиълагӀа моттиг, ӀотӀатеха йиъ моттиг суннат да, а имам Шаркъавечо, Ӏалламат БаӀий шийно хьабелгалдаь пхи моттиг. ШафиӀий мазхӀабагахьа пхи моттиге кулгаш хьалъайдар суннат да. Амма бакъда пхелагӀа моттиге практика яц. Цох фу оал? Теори, риваятан суннат да аьнна латташ дар хьа пункт. Амма бакъда Ӏамалан хьаеш практика яц цун. Ахьмад мазхӀабагахьа кхаь моттиге суннат да. Но Малик мазхӀабагахьа, Хьанафий мазхӀабагахьа суннат дац, цар хӀаране далилаш хьадоагӀаш да. Из-м деррига иштта дукха дувцаргдац вай. ТӀаккха шоллагӀа доагӀаш дола жоп ер шаккхе суннат да яхаш бола никъ мара бац. Хьо мазхӀабашкара хьаараваьлча, тахан вайна дезар ма дий, хӀаравар ма вий, со салафаша леладаьр леладе воал. Со Элчан асхьабаша леладаьр леладе воал. Хьадиса тӀатовжа воал со. Пайхамаро даьр де воал со, صلى الله عليه وسلم. Нийса никъ ба из, масала. Ну, укх хаттарга иштта даьд пайхамаро, иштта даьд асхьабаша, иштта даьд салафаша. Асхьабашта юкъе из разногласи этта яц. Хоржам ба цар баьр Ӏамалгахьа. ТӀаккха из оагӀонаш белгалъергья вай, إن شاء الله تعالى. Хьажал, Малик мазхӀабагахьа-м кулгаш хьалъайдар суннат да аьле хаттар отт. ХӀанз лоацца, дукха ца дувцаш, диъ мазхӀаба жоп хьадувц аз. Хьал, ер имам ШафиӀий мазхӀаба керттера жайнашта юкъера цхьа жай да, фоалгӀанах شرح مختصر المزني، التعليقة الكبرى للعلامة أبو طيب الطبري. Имам Музани, имам ШафиӀийчун мутаӀаллим ва-кх, полностью фикъхӀ чулаьцар. ХӀанз укхун чу хьо деш дола къамаьл ШафиӀийчун уммача хьадиса да. Мухтасара шархь мел техачар имам Мавардийчун Хьавил Кабирача, Абу Исхьакъ Ширазийчун Мухаззабача, имамул Хьарамайна Нихаятул Матлабача, дӀахо Ӏамал боагӀаш болча Ӏаламнаха ер къамаьл хьадаьд. Лаьца ШафиӀийчар йоах. قال رحمه الله تعالى, имам ШафиӀийчо: ويرفع يديه حذو منكبيه. Ламаз дӀадехкача хана, рукуӀе водача хана, цига хьалвоагӀача хана белашта духьал кулгаш хьалъайдергда кхозза. وهذا صحيح, йоах ТӀабарийчо, ер цӀена никъ ба, хӀана аьлча يستحب رفع اليدين في تكبيرة الاستفتاح وتكبيرة الركوع وعند الرفع من الركوع. Ламаз дӀадехкача хана, рукуӀе водаш а, рукуӀера хьалвоагӀаш а кхаь метте кулгаш хьалъайдар суннат да. وبمذهبنا قال الأوزاعي, имам АвзаӀийчо иштта из кхо моттиг суннат да йоах. والليث, имам Лайсо из кхо моттиг суннат да йоах, Лайс ибн СаӀд. وأبو ثور, имам Абу Савро иштта суннат да йоах. Къадим мазхӀабагахьа имам ШафиӀийчун мутаӀаллим волаш, Бухарийчун шайх ва ер. وأحمد, имам Ахьмада йоах, وإسحاق بن راهويه йоах, وداود الظاهريчо йоах. Тхьовра вийца волаш ва Ибн Хьазм Захири вий, укхун мутаӀаллим, укхун мазхӀаб белгалдеш ва. Дауд Захирийчо из кхо моттиг суннат да аьнна белгалъяьй, но Ибн Хьазм Захирийчо шаккхе никъ пайхамарашкара хьабоагӀаш ба, шаккхе суннат да из аьнна. Но амма бакъда йоах ТӀабарийчо: وقال أبو حنيفة, Абу Хьанифата йоах, والثوري, Суфьяну Саврис йоах, وقاضي ابن أبي ليلى, цо йоах, мазхӀаба дай ба ераш хӀарабараш, салафашта юкъера. АтбаӀу табиӀинаш, табиӀинаш кхебаь ба ераш. يستحب الرفع عند تكبيرة الاستفتاح فحسب. Ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш айдар суннат дац. وروى عبد الرحمن بن القاسم عن مالك مثل ذلك. Амма бакъда имам Маликагара хьабоагӀаш ши никъ ба, цхьа никъ Ибн Къасима хьадиса риваят яр да из. Ал-Мудавванатул Кубра, Ибн Къасим, имам Малика мутаӀаллим ва Ибн Къасим. Е жай Ӏаязар имам Сахьнун ва Ибн Къасим мутаӀаллим ва ер. Малик мазхӀаб эггара керте тӀа латташ дола жай ер да. Укхунча ламаз дӀадехкаш хана мара кулгаш хьалъайдар суннат дац йоах укхо. Амма бакъда цхьаькха риваят доагӀа йоах укхо Ибн ВахӀба хьадиса, кхаь моттиге суннат да аьнна, Ибн Ӏабдул-Барра хьадиса да из. Хьажал, ер Малик мазхӀаба Ибн Ӏабдул-Барри, е имам Сахьнун ваьнначул тӀехьагӀа хьавена имам ва, Ал-МаӀуна яхаш дола Малик мазхӀаба жай довзаш да ер Ӏаламнаха. 422 году дӀакхелхачарех ва ер, шаккхе никъ хьа а бийца, ер кертегӀа ба, ер кертегӀа ба ца оалаш, хӀана аьлча имам Малика цун тӀеххьара хинна йола Ӏамал кулгаш ца ийдеш хиннай, из массанена ховш да. Сенна ийдаь дацар цо аьлча йоах, дера Мадинате бахаш болаш бола Элчан асхьабаш, табиӀинаш практике кулгаш хьалъийдеш яцар. ДӀаилел. Абу Хьанифата хьаэцар ма дий хьа, Куфат центр хиннай бусалба наьха цу хана. Ӏали ибн Аби ТӀалиб халифат волча хана тысячами асхьабаш баьхаб цо, цу Куфате мел хинна болаш бола нах кулгаш хьалъийдеш хиннабац. Мадинате кулгаш хьалъийдеш хиннаб, но 90% ийдеш хиннабац. Маккера бараш 90% кулгаш хьалъийдеш хиннаб. ТӀаккха шоай-шоай баьхача меттера хьаийца Ӏамал я цар из. ХӀаьта дӀаилаш дий, имам ШафиӀ Маккера ва, кулгаш хьалъийдеш ва. Абу Хьанифа Куфатера ва, хьалъийдеш вац. А имам Малик е ийдеш, ца ийдеш хиннаб Мадинатера бараш, дукхагӀа бараш ийдеш хиннабац, ца ийдеш Ӏамал хьаенай цо. Амма бакъда Малика цӀерагӀа шиъ хьадоагӀа, шаккхе суннат долча наькъа тӀа соцадаьд укхо фактически. Иштта из никъ баьб Ибн Ӏаттар яхаш имам Нававийчун мутаӀаллим ва-кх. Цун Шархьул Ӏумдат яхачун тӀехьа долаш дола шархь да цун, хьадиса ахькамаш белгалдеш. Шаккхе верси хьаийца, ер кертегӀа я, ер кертегӀа я ца оалаш дӀаваха из шаккхе мого еш. ТӀаккха ШафиӀий мазхӀабо яхар ер да, укхунна кхы совнагӀа Ӏоттаха хӀама дац цар. Малик мазхӀабо аьннар из ма дарий, Ахьмад мазхӀаба дар имам МугӀнеча хьадиса, тӀаккха ШафиӀийчо яхаш тайпара. А ер Хьанафий мазхӀаба имам Къадури ва. Имам Къадури Ӏаваьв 362 году, дӀакхелхав 428 году. Хьале имам Ибн Ӏабдул-Барри, имам ТӀахьави, имам Къадури, ераш цхьан заман чухь болаш бола нах ба ераш. Цхьан заман чухь болаш бола, дунен цӀихеза болаш бола Ӏаламнах ба ераш. Хьадиса знатокаш ба ераш, фикъхӀа знатокаш ба ераш. ТӀаккха ер жай эггара кертера жай да цар. ШафиӀий мазхӀаби, Хьанафий мазхӀаби юкъе латташ йола къовсам белгалбеш даьд укхо ер. Укхо йоах: لا ترفع اليدين في تكبيرة الركوع. قال أصحابنا: لا ترفع اليدين في تكبيرة الركوع. Хьанафий мазхӀаба болчар йоах, рукуӀе водаш, иӀтидале воагӀаш кулгаш хьалъайдар суннат дац. Ца айдар да суннат. وقال الشافعي: يرفع يديه إذا ركع وإذا رفع رأسه من الركوع. Амма бакъда имам ШафиӀийчо аьннад йоах цо, суннат да, рукуӀе водаш да, иӀтидале хьалвоагӀаш да. ولنا ما رواه سفيان عن عاصم بن كليب عن عبد الرحمن بن الأسود عن علقمة عن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه كان يرفع يديه في أول تكبيرة ثم لا يعود. Амма бакъда вай далилаш да йоах укхо. 9-10 хьадис хьадоаладу укхо. Хьалхардар ер хьадис да. Ӏабдуллахь бин МасӀуд да, خادم رسول الله оал цох, виълагӀа, пхелагӀа иман дилла. Денне буссе пайхамара тӀехьа. Цун ламаза хий Ӏооттаеш, цун сивак лораеш, цун маьчаш хьаэцаш, пхе ламаза цун тӀехьа латташ, цун гӀулакх деш лаьтта хадим ва-кх из. ТӀаккха чӀоагӀа вовза веза цун пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Боккхий асхьабех ва из. ТӀаккха Ӏабдуллахь бин Ӏумари, Ӏабдуллахь бин Ӏаббаси, Ӏабдуллахь бин Зубайри, ер дӀа тӀехьагӀа иман дилла зӀамига кӀаьнкаш мара мича хиннаб. Юххьа денз хьавоагӀачарех ва. ТӀаккха ер кулгаш хьалъайдар суннат да яхаш дола, эггара чӀоагӀа тӀатайжа долаш дола хьадис Ӏабдуллахь бин Ӏумара дар да, Ӏабдуллахь бин Зубайр воагӀа цига, Ӏабдуллахь бин Ӏаббас воагӀа, кхыбараш боагӀа. А из хьал ца айдар суннат да яхар ер Ӏабдуллахь бин МасӀуд ва. ТӀаккха укхо йоах, ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш хьалъайданзар Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. А хьадис сахьихь да, хьадиса иснад сахьихь да. ТӀаккха ШафиӀиятчар ер сахьихь дац яхачар укхун объясненеш ма яйий, ер даӀиф да, ер вицвенна хинна хургва ер, укхун никъ ба ер, кхыдар доагӀа цига, кхы цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ къамаьл доагӀа укхунгахьа. ТӀаккха из иштта доларг, из вицвенна вацарг, сахьихь доларг, уж хьадисаш хьадоагӀаш дерригаш хьал ер, نصب الراية لأحاديث الهداية. Хьанафий мазхӀаба доккха жай да-кх аль-Хидая яхаш, Хидаятул Мубтади. Бидаятул Мубтади, Хидаятул Мунтахи, иштта. А Хьафиз ЗайлаӀи, Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъаланичун молла ва ер, 8000 чамта хьадис чу а доагӀаш, эггара доккхагӀа хьукмах хоттаденна долаш да хьадисаш белгалдеш дола сборник да ер. Укхун чу хьадоаладаьд укхо я хьанафий мазхӀабагахь мел болаш бола нах бий, вот уж суннат дац аьнна тӀатайжа болаш бола нах. أحاديث أصحابنا, йоах укхо. Вай мазхӀабах ӀобоагӀаш болаш бола Ӏаламнах тӀатайжа болаш дола хьадисаш, цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, 10 хьадис хьадоаладу укхо. Уж сахьихь дац мел яхачар хьадиса долаш дола къамаьла объяснени лу укхо. Ер сахьихь долга хьадоказать ду укхо. Хьадисаш-м сахьихь да, хьадисаш-м дахьа моттиг яц цхьа шаккхе оагӀорахьа. Из иштта долга, уж сахьихь долга хьабелгалдаьв Уджайнача, я тхьовра аьларий вай, имам ТӀахьави. Имам ТӀахьавичо «Шархьу маӀанил асар», ялла, «Ийдун, ийдаср» яхаш дола хьадисаш вӀашка ма эттадий. ТӀаккха фу де деза вай аьлча, е шаккхе суннат да ала деза, цхьанне котбаккха беза. Хьал иштта эттад шоана из. Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, кулгаш хьалъийдора, ийдасар аьнна ши никъ хьабоагӀа. Асхьабаша ийдеш бар, ийдеш бацар аьнна ши никъ хьабоагӀа. Шаккхе никъ суннат ба аргда вай, или цхьаъ котбоаккхаргба вай яхаш да кхо хаттар хьаэттад. ШафиӀетчар, Ахьмад мазхӀабо котбоаккхаргба вай, кулгаш хьалъийдар дезагӀа да аьнна шоай объяснени я. А Малик мазхӀабо, Хьанафий мазхӀабо ца ийдар дезагӀа да аьнна шоай объяснени я. Укхун чу 85 страницу «Шархь маӀанил асар лил-Ӏаллама ат-Туркмани», ер, укхун шархь теха волаш ва имам Бадруддин ал-Ӏайни, ал-Хьафиз Бадруддин ал-Ӏайни дунен волаш ва-кх, 85 страницу болх баьб цо укхун чу. ТӀахьавичо уж хьадисаш хьадоаладаьд, хьадисаш сахьихь да. ТӀаккха цу духьашка, делахь шаккхе оагӀув суннат да яхаш йола оагӀув мишта нийслу лаха яхаш, цхьа кӀезига ца кхета мотт-кх. Цудухьа шаккхе из объяснить даь болаш бола оагӀонаш лоацца хьаювцаргья вай. Хьажал, хӀанз вай белгалдаь долаш да ер жай: «نيل الفرقدين في مسألة رفع اليدين» яхаш дола жай да ер, хӀанз вай вийца волаш вола ал-Ӏаллама, ал-факъихӀ, ал-усулий, ал-муфассир, ал-мухьаддис. Къаьстта хьадиса знаток ва ер, воккха факъихӀ ва ер. Ер жай даьд укхо, шаккхе болх суннат ба яхаш йола оагӀув хьабелгалъеш баь болаш бола белхашта юкъера болх ба укхо ер. И шаккхе оагӀорахьа хьадоагӀаш дола хьадисаш сахьихь долаш да, юхадаха никъ боацаш, хьабелгалду укхо укхун чу. Лоацца укхун чу йоах укхо. أما بعد، فهذه نبذة في مسألة رفع اليدين قبل الركوع وبعده وبين السجدتين وبعد الركعتين, йоах укхо. Хьажал, йоах укхо, хӀанз ер жай даьд аз, ламаза дехкача хана кулгаш ийдар суннат ма да, цунга разногласи яц. Вот рукуӀе водаш а, хьалвоагӀаш а. ТӀаккха цхьаькха хьадис ма доагӀий, сужуде водаш а, сужудера хьалвоагӀаш а ийдора аьнна. Уж белгалдеш. وإنما أردت بها أن بيد كل واحد من الفريقين, хьажал, чӀоагӀа маӀанаш да хьона ераш. Из кулгаш хьалъийдар суннат да яхачарга, из суннат дац яхараш бий шиннега, царга далилаш да чӀоагӀа. وجهان، وجها من الوجهين. Суннат да, суннат дац яхаш бола цхьацца никъ болаш ба хӀаранега. وهما على الحق من الجانبين, йоах укхо. Шаккхе бакъ ба уж. Кулгаш хьалъийдар суннат да яхараш бакъ ба, хьал ца ийдар суннат ба яхараш бакъ ба. ХӀана? وليس الاختلاف اختلاف نقيضين, вай хьажачул тӀехьагӀа меге мегаций яхаш йола башхало яц из, بل اختلاف تنوع في العبادة من الوجهتين, ши никъ хьабоагӀаш бола Ӏибадата дакъах цхьа дакъа хьахержар да из Ӏамала. وكل سنة ثابتة عن رسول الثقلين, хӀана аьлча, кулгаш хьалъийдар суннат да яхари, кулгаш хьал ца айдар суннат да яхари Даьла Элчангара хаьдда саца ши никъ ба. تواتر العمل بهما من أحد الصحابة والتابعين وأتباعهم على كلا النحوين. ЧӀоагӀа къамаьл да хьона ер. А хьажача бакъ да укхо яхар. Асхьабий заман чухьа, табиӀиний заман чухьа, атбаӀу табиӀин заман чухьа, вай заман чу хьакхаччалца, е ши Ӏамал хьа, е ши тоаба хьайоагӀарг хаьдда бакъ да. Шин тайпара Ӏамал яь асхьабаш боларг бакъ да, табиӀинаш боларг бакъ да, салафаш боларг бакъ да, мазхӀаб дай боларг бакъ да. Пайхамаро шиъ даьрг бакъ да. А малагӀа пайхамара суннат харцахьа да аргда вай? МалагӀа асхьабий тоаба харцахьа я аргда вай? МалагӀа салафий тоаба харцахьа я аргда вай? МалагӀа мазхӀабий тоаба харцахьа я аргда вай? Вай ахӀлу сунна болчар жоп луш ма дий. Имам ШаӀранечо Мизан Кубра чу хьадисат, из шаккхе суннат да кулгаш ийдар, ца ийдар аьннад цо. ХӀана йоах цо? Дера, ахӀлу сунна мел болчар йоах, диъ мазхӀабо хьабахьаш бола никъ бакъ никъ ба. А е ши мазхӀаб харцахьа да аьнначул тӀехьагӀа, «يؤمنون ببعض الكتاب ويكفرون ببعض» яхача аята чу вода хьо, йоах цо. Къуръанах шоаш дезар хьаэц, ца дезар дут яхаш дола дакъа хул хьо незаметно. Цудухьа Ӏамалгахьа болаш бола харжамашта юкъера харжам мара бац хьона из, аьнна, яхха болх баьб цо цу тӀа. Мизан Кубра довзаш да, имам ШаӀрани ШафиӀий мазхӀаба боккхийчарех ва. «وإنما بقي الاختلاف في الأفضل بين الأمرين». Башхало йий йоах укхо, дезагӀа малагӀа да яхаш мара яц. ВаллахӀи, Ӏа хьежачул тӀехьагӀа Тухьфата цхьа бӀаь моттиг корайергья хьона ламаза белхамашкахьа, ер иштта, иштта Ӏодийце керттера ер жоп да, но бакъда «إنما الخلاف في الأرجحية» оал цо цхьацца йолча метте. ДезагӀа малагӀа да яхаш мара яц хьона разногласи. Хьал тхьовра аьларий вай? Кулгаш иштта хьаллацар суннат да, иштта хьаллацар суннат да, иштта хьаллацар суннат да. Кхоккхе суннат хилара диъ мазхӀаба барт тайнаб. Хьал, иштта Ӏодахкар суннат да, иштта хьалаьца. Иштта хьаллацар суннат да. ЦӀонка лохе Ӏодахкар суннат да, нийса Ӏохецар суннат да. ХӀара дар пайхамаро даь да, асхьабаша леладаь да, диъ мазхӀабо къоабалдаь да. Кхыметтел ШафиӀий мазхӀабагахьа дезагӀа малагӀа да яхаш мара яц разногласи яхаш да-кх хьа цу хаттара. Из мара да хьа ер а. Из мара да хьа ер а, йоах укхо тӀаккха. ТӀаккха йоах укхо: «ولو لم يكن للمرء ضيق صدر لوسع الجانبين». Далла цхьа кӀеззига хьо дега чу паргӀата волаш вола саг вий, йоах цо, аьнна, шаккхе никъ къоабалбергба хьона цо. Ӏамалгахьа шийна беза никъ хьахоржаргба хьона цо, аьнна, из иштта долга дий, бӀаьрчча жай даьд цо. Ер иштта долга бӀаьрчча жай даьд цо. Цу хьанафий мазхӀабах хьадоагӀаш дола хьадисашта, уж деррига сахьихь дац, из моттиг яц яхача хьал, Зужажул Масабихь яхаш жай даьд. Ер имам дӀакхалха цхьа лет 61 лет хьалха дӀакхалха волаш вола чӀоагӀа воккха имам ва ер. Ӏабдуллахь аль-Хьайдарабади яхаш воккха мухьаддис ва, аль-Ӏаллама, аль-мухьаддис, аль-факъихӀ волаш, хьанафий мазхӀабах волаш, Элчан тӀехьенах волаш. Мишкатул Масабихь яхаш жай да-кх, Масабихьу Суннах яхаш дола жай дар-кх Хьафиз ал-БагӀавичо. Цул тӀехьа Мишкатул Масабихь даьдар-кх цу Хьафиз Тебризичо. Ахькамаш белгалдеш. Вот цу наькъа тӀа укхо хьа а даь, хьанафий мазхӀабагахьа хьадоагӀаш мел долаш дола ер къамаьлаш хьадоаладаьд укхо, ер хӀара хьадисаш сахьихь долга моттигашка хьадоаладаьд укхо. ТӀаккха йоах укхо: из Ӏабдуллахь бин МасӀуда хьадиса хьадис дий, йоах цо, из да, йоах, эггара керттера дар. قال, цо аьлар, йоах: «ألا أخبركم بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم». Даьла Элчано даьча тайпара ламаз мишта деза дӀахьокх аз шуга. قال: «فقام فرفع يديه أول مرة ثم لم يعد، وفي رواية لم يرفع». Ламаз дӀадехкача хана кулгаш айдир цо, кхы кулгаш айданзар цо. ТӀаккха йоах укхо: ер хьадис сахьихь дий? Сахьихь да. رواه النسائي في سننه, хьадис сахьихь да. Баьбий болх Ибн МасӀуда? Баьб. Пайхамаро иштта даьд аьнна хьадис дийцад, хьадис достоверно дий? Да. ХӀаьта, وقال العلامة الهاشمي المدني, тхьовра вай аьларий вай, Мухьаммад Ӏабид Синди яхаш воккха имам ва. ТӀаккха из Мухьаммад Ӏабид Синди, из дӀакхалхав 1174 году, дӀакхалхачарна юкъера ва из. 300 шу сов ха я-кх из. Ер шаккхе болх суннат ба аьнна жай даьд цо. كشف الرين في مسألة رفع اليدين аьнна жай даьд цо. Цу чу йоах цо, ер хьадис хьадувцача моттигашка: «إن إسناد النسائي على شرط الشيخين». Бухари, Муслимо бувцаш бола никъ къоабалбеш, ер моттиг хьаяьй цо, ер моттиг къоабалъяьй цо. ТӀаккха цу чу соцабаьб цо из шаккхе никъ бий, шаккхе никъ бий, суннат да хьона из, шаккхе суннат да хьона из, шаккхе хьаэца дезаш да хьона из аьнна, иштта из моттиг хьайийцай цо. ТӀаккха укх чу белгалдаьд цо, тхьовра вийца волаш вола Ибн Къаййим ал-Джавзи вий, цу Ибн Къаййим ал-Джавзичо ер Задул-МаӀад яхаш долаш дола жай, ер Задул-МаӀад яхаш долаш дола жай, цу жайна чу мисал хьайоалаяьй цо, хьажал, Ӏуйра ламаза къунут дешаре, ца дешаре пайхамарга сацад, асхьабашкара сацад, шаккхе اختلاف في الاختيار йолаш йола ихтилаф я. ТӀаккха ихтиярагахь йолаш йола ихтилаф хилча шаккхе суннат хул из аьнна, цо из дийца хилар укхун чу хьабелгалдаьд цо. ТӀаккха ер моттиг хьаювцаргья вай, хьажал, ер Сунанун Насаи да. Имам Насаичо укхун чу хьабелгалдаьд ламаз дӀадехкача хана кулгаш хьалаайдар суннат хилари, рукуӀе водача хана кулгаш хьалаайдар суннат хилари, ца айдар суннат хилари. Хьалха мишта йоах. باب رفع اليدين عند الرفع من الركوع. РукуӀера хьалвоагӀача хана кулгаш хьалайдар суннат хилар. باب رفع اليدين حذو فروع الأذنين، باب رفع اليدين حذو المنكبين. ТӀаккха кхоалагӀа баб. باب الرخصة في ترك ذلك. РукуӀе водача хана кулгаш хьалайдар суннат хилари, ца айдар суннат хилари. Кулгаш хьалайдача хана лергашта нийсса хьатӀадар суннат хилари, белашта духьал хьатӀадар суннат хилари аьнна, хӀара метте заглав хьаеш, хӀара метташка хьадис хьадоаладаьд укхо. Укхун кхы а цхьаькха хьадис доаладаьд, сужуде водача хана кулгаш хьалайдар суннат хилари, ца айдар суннат хилари аьнна. ХӀана аьлча ШафиӀийт бараш а, имам Ахьмада мазхӀаба бараш а тӀатайжа хьадис, Ӏабдуллахь бин Ӏумара хьадис ма дарий, имам Бухарес хьадис долаш да. Ламаз дӀадехкача хана кулгаш хьалайдора Даьла Элчано. عن سالم عن عبد الله بن، عن زهري عن سالم عن عبد الله بن عمر, иштта хьадоагӀа иснад да-кх из. РукуӀе водача хана кулгаш айдора, иӀтидале хьалвоагӀача хана айдора, шин сужуда юкъе айдацар цо. Хьалхара аттахьият дийша хьалвоагӀача хана айдора цо. Вот из хьаийцад ШафиӀий мазхӀабо. Амма бакъда цун цхьаькха риваятагахьа ма доагӀий цу Ӏабдуллахь бин Ӏумара хьадиса долаш да, Даьла Элчано сужуде Ӏоводача хана айдора аьнна. Цудухьа Насаичо йоах: باب رفع اليدين للسجود, сужуде Ӏоводача хана кулгаш хьалайдар суннат хилар. Цунна тӀехьа баб даьд цо: باب ترك رفع اليدين عند السجود, сужуде Ӏоводача хана кулгаш хьал ца айдар суннат хилар. Ӏайла, сужуде Ӏо мел водача хана кулгаш хьалайдар суннат да аьнначарна юкъера Ибн Мунзир ва. Кхы а дукха имамаша аьннад из. Но амма бакъда практика яц хьайоагӀаш йиъ моттиге мара. Ламаз дӀадехкача хана, ламаз дӀадехкача, рукуӀе водаш хьалвоагӀаш, хьалхара аттахьият дийша хьагӀайттача. Вокхунца Ӏамал яь яц. ТӀаккха дӀаилал. ТӀаккха имам Насаичо йоах, хьажал, хоржам бий йоах укхо. Иштта я укхун мазхӀаб. Ер меги мегаций яхаш бола хоржам бац, шаккхе суннат ба яхаш бола хоржам ба. Иштта болх баьб имам Абу Давуда Сунанашка. Шаккхе баб хьадаьд укхо. Хьалхарчунгахьа йоах укхо: باب رفع اليدين. Ламаз дӀадехкача хана, рукуӀе водача хана, иӀтидале хьалвоагӀача хана кулгаш хьалайдар суннат хилар. Аьнна, цу метташка уж хьадисаш хьадоаладаьд цо, кулгаш хьалайдар суннат да яхаш да. Хьалха: باب من لم يذكر الرفع عند الركوع. РукуӀе водача хана кулгаш хьал ца айдар суннат хилар аьнна баб хьа а даь, цу метташка из кулгаш хьалайдеш бацар яхаш бола асхьабаша хьадисаш хьадоаладаьд укхо. Иштта ер болх баьб хьа имам Тирмизичо. Хьал имам Тирмизичо. Имам Тирмизи, Сунан Тирмизи яхаш дола жай да-кх. Хьадис хьа а доаладаь Ӏийна вац Тирмизи. Хьалха Тирмизичо фу йоах: باب ما جاء في رفع اليدين عند الركوع. РукуӀе дӀаводача хана кулгаш хьалайдар суннат хилар. Хьадис хьадоаладу укхо, хӀанз вай вийца волаш вола Ӏабдуллахь бин Ӏумара хьадис да-кх ер: رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا افتتح الصلاة رفع يديه حتى يحاذي منكبيه، وإذا ركع، وإذا رفع رأسه من الركوع، وكان لا يرفع بين السجدتين. Ӏабдуллахь бин Ӏумара йоах, Даьла раьза хилва царна: Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, ламаз деш воаллача хана, цо ламаз дӀадехкача кулгаш хьалъайза бӀаргадайра сона, йоах укхо. Мишта? حذو المنكبين, يحاذي, иштта белашта духьал. Хьал иштта. РукуӀе водача хана иштта хьалъайдора цо из. ИӀтидале хьалвоагӀаш иштта хьалъайдора цо из. Но сужуде Ӏоводаш-м айдацар. Шин сужуда юкъе-м айдацар. Сужудера хьалвоагӀаш-м айдацар. Аьнна, иштта цхьа къамаьл доагӀа. Сужуде водаш-м айдора, аьнна, цхьаькха доагӀа. Е сужудера хьалвоагӀача хана-м айдора, аьнна, цхьаькха доагӀа. Хьалхара аттахьият деш хьагӀайттача-м айдора, аьнна, доагӀа. Хьалъайдацар, айдора, аьнна. ТӀаккха фу лу цо хьа маӀан? Цкъа дийца долаш дола, цхьан хана даь долаш дола хӀама ма дац цар хьадувцар. 25 шера пайхамара даь ламаз ма дий из дийнахьа пхеза деш, сотни раз. Цкъа айдеш дац цо ламаз, цкъа ца айдеш дац цо ламаз. Иштта хиннаб хьа асхьабаш пайхамар дийна волча хана а, صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа а, رضوان الله عليه. ТӀаккха йоах Тирмизичо: هذا حديث ابن عمر حديث حسن صحيح. ХӀанз ер хьадис Ӏабдуллахь бин Ӏумара хьадис да, цӀена къамаьл да, йоах. وبهذا يقول بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Дика уйла елахь. Ер жоп хьаийцав, укхунца Ӏамал яьб пайхамара асхьабашта юкъера цхьа тоаба. منهم ابن عمر, Ӏабдуллахь бин Ӏумар ва, وجابر بن عبد الله ва, وأبو هريرة ва, وأنس ва, وابن عباس ва, وعبد الله بن الزبير ва, وغيرهم. Кхы а дукха а ба. ومن التابعين, табиӀинашта юкъера из Ӏамал яьчарна юкъера Хьасан ал-Басри ва, ӀатӀаъ ва, ТӀавус ва, МуджахӀид ва, НафиӀ ва, Салим ва. Кхы болаш бола мазхӀаба дай ба. ТӀаккха из Ӏодийцар укхо. ТӀаккха хьа тӀехьа ма ваьллинге йоах укхо: باب ما جاء أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يرفع إلا في أول مرة. Ламаз дӀадехкача хана мара Даьла Элчано кулгаш хьалъийдаь ца хилар, из суннат хилар. ХӀанз дийца долаш да Ӏабдуллахь бин МасӀуда хьадис хьабоалабу укхо: ألا أصلي بكم صلاة رسول الله, йоах Ӏабдуллахь бин МасӀуда. Даьла Элчано даьча тайпара ламаз дӀахьокх аз. فصلى فلم يرفع يديه إلا في أول مرة. Ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш хьалъайданзар цо. قال وفي الباب عن البراء بن عازب. Иштта ер хьадис хьадийцад хьона кхы а Бараъ ибн Ӏазиба, йоах укхо. Хьалха тӀаккха йоах укхо: هذا حديث حسن. Ер хьадис хьасан да, сахьихь да, достоверно да, ер болх пайхамара баьб. Хьалха. وبه يقول غير واحد من أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين. А ер Ӏамал хьаийца болаш бола Ӏаламнах ба, пайхамара асхьабаш ба, табиӀинаш ба. وهو قول سفيان الثوري وأهل الكوفة. Суфьяну Саврийчун мазхӀаб да из, Абу Хьанифата мазхӀаб да из, берригача ахӀлу Куфата мазхӀаб да из, йоах имам Тирмизичо. Шаккхе суннат болаш бола ши никъ ба хьона из. Иштта из моттигаш хьайоалаяьй имам Насаичо, Ибн МаджахӀа сунанашка. ТӀаккха Ибн МаджахӀа сунанашка хьашият тохаш йола моттиг, хӀанз вай вийца волаш вола ал-Ӏаллама ал-Хьафиз ал-Синди, Абул-Хьасан ал-Синди оал цунах, 1138 году дӀакхелха воккха имам ва. ТӀаккха укх моттигашка ер деррига хьадисаш хьа а дийца, тӀаккха хьанафий мазхӀабах болчар, ма йоахий имам ТӀахьавичо, ма йоахий, Даьла, кулгаш хьалъийдаьр-м бакъда, хӀана аьлча из кулгаш хьалъийдаь дац ала никъ бац. Ца ийдеш ламаз даь дац ала никъ бац. Но отменить даь процесс я из, хӀана аьлча дукха уж моттигаш хиннай цига. Е шаккхе суннат да ала деза вай, аьннадарий вай? Е цхьа никъ котбаккха беза. Е никъ котбаккха эттачул тӀехьагӀа, е жоп деннад хьа из котбоаккхачар. Отменить даь хиннад-кх из, значит, йоах цар. ХӀана, е хьадисаш хьадоагӀа, ераш иштта да, кхы а укхун далилаш чӀоагӀа да, йоах цар. Цига йоах цо: فالقول بأنه منسوخ قريب من التناقض, йоах. Из отменить даьд яхаш дола версия я, йоах. Из слабо я чӀоагӀа. Объяснени чӀоагӀа яц цун чӀоагӀа. ХӀана? وقد قال, пайхамара аьннадар, йоах укхо, صلى الله عليه وسلم, хьал чӀоагӀа къамаьл да хьона ер, хӀара дар дика тӀаэцалахь. لمالك وأصحابه. Царга аьннадар-кх цо, йоах: صلوا كما رأيتموني أصلي. Аз даьча тайпара ламаз де аьннадар, йоах укхо, пайхамара аьннадар. وبالجملة فالأقرب القول باستنان الأمرين والرفع أقوى وأكثر. ТӀаккха Даьла Элчано даьча тайпара хьо ламаз де воалле, вай нийсдолаш дола жоп шаккхе суннат да яхаш бола жоп. ХӀана? Даьла Элчано кулгаш ийдеш ламаз даьд, ца ийдеш ламаз даьд. Но кулгаш хьалъийдора яхаш дола хьадисаш дукхагӀа да. Но амма бакъда укхо йоах, из кулгаш хьалъийдеш дукхагӀа да яхаш дола хьадисаш да, хьо хьежача, кхы дукхагӀа долаш хӀама дац, цхьатарра хьайоагӀаш йола версия я из. Амма бакъда практикага хьежачул тӀехьагӀа шаккхе практика цхьатарра йолаш я. Хьажал, йоах укхо, ер لمعات التنقيح في شرح مشكاة المصابيح, тхьовра аьларий аз? Имам БагӀавичо «Масабихьу суннах» аьнна жай даьдар. Хьафиз Табризичо цу тӀа дополнительно кхы а болх баьбар хьа, «Мишкатул Масабихь» аьннадар цо. Укхун дукха шархьаш дийттад хьа Ӏаламнаха. Укхун шархь дехачарна юкъера цаӀ ва хьа ал-Ӏаллама ал-Мухьаддис Ӏабдул-Хьакъ ад-Дихьлави. Дунен вовзаш воккха хьафизашта юкъера хьафиз ва-кх из. 1052 году венна ва из. 400 шу хьалха дӀакхелха волаш вола Ӏалам саг ва из. Цо цу моттигашка хӀанз ер кулгаш хьалъийдаре, е кулгаш хьал ца ийдаре яхаш йола ер моттиг хьайийцай укхо. Укхо йоах: اعلم, йоах, хьалха дика уйла елахь, أن الآثار عن الصحابة والطرق عنه صلى الله عليه وسلم كثيرة جدا. Пайхамаро кулгаш хьалъийдора, хьалъийдацар яхаш дола, хьадоагӀаш дола къамаьлаш дукха да. Уж хьалъийдеш асхьабаш бар, ийдеш бацар асхьабаш яхаш хьадоагӀаш дола къамаьлаш дукха да. والكلام فيه واسع, из деррига хьо тахка эттача дукха къамаьл дувца деза. والقدر المتحقق بعد ذلك كله ثبوت رواية كل من الأمرين عنه صلى الله عليه وسلم. Хьо деррига тахка ваьнначул тӀехьагӀа хьагучаяьнна йолча хуласа, итог йоах укхо, шаккхе болх пайхамаро баьрг бакъда. Аха. А шаккхе болх асхьабаша лелабаьрг бакъда. ТӀаккха кхаь наькъах ши никъ, шин наькъах цхьа никъ бус вайна, йоах укхо, тӀаккха. Цхьа никъ котбаккха беза хьа, или шаккхе суннат да ала деза хьа. Фу де деза вай, йоах укхо, فيحتاج إلى الترجيح. Цхьа никъ котбаккха беза-кх вай тӀаккха, йоах укхо. ХӀана, لقيام التعارض. ХӀана аьлча ай ду, ай дац яхаш бола ши никъ вӀашагӀкхетаб укхаза. ويترجح ما سرنا إليه, ер Хьанафий мазхӀаба ва, укхо йоах, е Хьанафий мазхӀабо, е Малик мазхӀабо хьахержа никъ бий, ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш ай дацар яхаш бола никъ бий, из толашагӀа ба йоах. Из толашагӀа ба яхаш баьб хьа болх имам ТӀахьавечо, 1000 шу хьалхагӀа. Из толашагӀа ба яхаш ба хьа 85 страница укхунна баь болаш бола болх Бадруддин Ӏайничо. Из толашагӀа ба яхаш доказать деш ба хьа укхунна баь болаш бола болх Хьафиз ЗайлаӀийчо. А из никъ толашагӀа ба яхаш царел хьалха укхунна баь болх ба хьа имам Къадуричо. Массанеи хьакхоллаш дола хьадисаш. ТӀаккха из толашагӀа ба яхаш хьабаь болаш бола болх ба хьа Малик мазхӀабагӀчар, Ибн Къасимо, имам Сахьнуно, хьа тхьовра Ӏовийца волаш вола Абу Насро, цар. ТӀаккха, амма да ШафиӀийчар, вож толашагӀа ба, цар шоай объясненеш я. ТӀаккха далилаш цхьатарра вӀашагӀкхийттад, объяснени цхьатарра вӀашагӀкхийттад. ТӀаккха цхьа котбаккха никъ бац укхаза шаккхе суннат да яхаш бола мара. ТӀаккха йоах укхо, хӀана из толашагӀа аьнначул тӀехьагӀа йоах укхо, хӀана аьлча ер начале ламаз деш хана, ламазагахьа къамаьл дувца йиш йолаш хӀамаш дарий? Дар. Потом отменить дир уж тӀаккха. ШоллагӀа, ламазагахьа цхьа маьже хьае бокъо йолаш белхаш дарий? Дар. Потом отменить дир уж тӀаккха. Ламазагахьа маьже хьоаца еш латтар толашагӀа да, кхы а хьалъийдеш вацар яхаш бола асхьабаш ба, значит, де наькъаш теркалде, ер толашагӀа даьд оаха. А укх метташка пайхамаро из хьал ца ийдеш Ӏийна йолаш йола моттиг ма йий оаха ШафиӀийчар, парз доацилга хьахайтад, мегаргда хьахайтад, но хьалъайдар дезагӀа да. Хьадис сахьихь да, из хьаэца деза. А хьадис сахьихь ма дий сужуде водача хана кулгаш ийдора яхаш дола. Хьадис сахьихь ма дий шин сужуда юкъе кулгаш ийдора яхаш дола. Хьадис сахьихь ма дий сужудера хьалвоагӀача хана кулгаш ийдора яхаш дола. Из диъ мазхӀабо Ӏамал еш дац. ТӀаккха цунца Ӏамал яь яц акхар тӀаккха до конца. Значит, цхьа таржихь никъ, цхьа ихтияр никъ харжаш санна хул хьа из тӀаккха. ТӀаккха деррига къамаьлаш хьа а дийца, тӀаккха йоах укхо: فيكون الأخذ به عند التعارض أولى من إفراد مقابله. Ши жоп вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа хьалъийдар, хьал ца ийдар суннат да яхаш дола жоп дий, из котдаккхар толашагӀа да. Хьалъийдар суннат да яхачул, вокхар хьалъийдар суннат да ма йоахий. Кхы а толашагӀа да ер, ومن القول بسنية كل من الأمرين, шаккхе болх суннат да яхачул, хьал шаккхе болх суннат да яха жоп хьадоагӀаш да, юхьар денз царна. Тахан нах цецбулаш дар ма дий, хилий, тӀалибул-Ӏилма тӀехьа цецваьле моттиг нийслу. Ӏалам саг-м цец санна вала хац сона, цо хӀана аьлча чӀоагӀа тамашийна простой къазия я ер. Цхьа кӀезига уйла Ӏо ца яхар, нийсъенна бехказло я из. Дешна бола нах-м дӀааьлча, цу сахьте кхетаргболаш дола хаттар да из. Ер шаккхе суннат да яхаш дола жоп юхьар денз хьадоагӀаш ма дий, е хьадисаш яздаь болаш бола Ӏалам нахагара. Шаккхе суннат да аьнна, сарахьатан хьааьнначарна юкъера Ибн Хьазм ЗахӀири ва ал-Мухьалла яхача жайна чу. Абу Бакр ал-Джассас ва хьа, тхьовра вай Ӏодийца долаш дола Ахькамул Къуръан яхача жайна чу. Имам ШаӀрани ва хьа, Мизан Кубра яхача жайна чу. Ибн Къаййим Джавзи ва хьа, Задул МаӀад яхаш долча жайна чу. Даже Ибн Таймията Фатавал Кубра чу дийцад из цхьан метташка шаккхе суннат да аьнна. Цхьан метташка вож толашагӀа даьд цо. Ибн Къаййима иштта даьд цо. Ну, хьайоагӀаш я-кх верси долаш да из жоп хьа. Шаккхе суннат да аьнна, соцадаь дӀавахачарех ва хьа Абу Наср, 1000 шу хьалха хинна волаш вола. Замечани ца еш, шаккхе Ӏодоаладаь дӀавахачарех ва хьа Ибн Ӏаттар. ДӀахо бӀарчча жайнаш яздеш багӀа ба хьа е Ӏалам нах. 100 шу, 200 шу, 50 шу хьалха хинна болаш бола е Ӏалам нах. ДӀадахача бӀаь шера хинна волаш вола Ӏалламат Кавсари, вайна массанена дагавоагӀаш волаш вола дунен цӀи хеза Шамера Ӏабдул-Фаттахь Абул-ГӀуддати. ТӀаккха уж Ӏалам нах бий уж хьаяхаш бараш? Ба, хьан аьннад из Ӏаяха яхаш? Цар ма йоахий, жайнаш ераш да. А чӀоагӀа простой хаттар да из, из мо хаттара шаккхе суннат да яхаш дукха жопаш тел вай. Цец санна вул хьа мара яхац аз. Хьал, ШафиӀий мазхӀаб болча Ӏалам наха цхьа иштта низам да из, е жай дӀахьокхадар аз. Хьажал. المنهل النضاخ في اختلاف الأشياخ في الفقه الشافعي. ШафиӀий мазхӀабагахьа имам Рамалий Нихьаята чу, Хатибу Ширбиний МугӀний, Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамий Тухьфата чу, Ибн Къасим ал-Ӏаббадий акхар Хьашията чу. Цу виъ имамо хьаденна жоп, керттера жоп да ШафиӀий мазхӀабагахьа. 1814 жоп дий, уж башха баьнна да, 1814 жоп дий, разный ши жоп хьаденна, шаккхе муӀтамад да вай мазхӀабагахьа. Да илла? Фу оал вай цох тӀаккха? Цига чу укхаза имам ШаӀранечо Мизанул Кубра тӀа хьатӀаваха мара кхы никъ бац хьона. Из малагӀа бар ба? Шугахь дар Ӏазимат да, дайх дар рухсат да, укханна юкъера Ӏамал хьаеш волчун цхьа никъ ба яхаш йола, из оагӀув я хьона ер. وقد بسطنا القول فيه في شرح سفر السعادة яхача жайна чу аз бӀарчча дукха моттиг йийцай хьона цига чу укхо. Хьалахь, хӀанз вай дийца волаш вола العلامة الفقيه المحدث Мухьаммад Анвар Шахь аль-Кишмири яхачо Сунан ат-Тирмизи дий, цун шархь техад. Цун шархь техача метташка из оагӀонаш хьабелгалъю укхо, цу хоттан хьадоагӀаш дола къамаьлаш хьабелгалду укхо, дуккха Ӏаламнаха къамаьлаш хьабелгалду укхо. ШафиӀийчо дийцар, Малико дийцар, акхар хьаийца йоацаш йола моттигаш, укхо йоах, имам ШафиӀийчо ма аьннадарий йоах укхо, Ӏабдуллахь бин Ӏумара хьадис сахьихь да, цунца Ӏамал ергья. Ӏабдуллахь бин Ӏумара хьадис ма дий йоах укхо, сужуде водача хана кулгаш ийдора цо аьнна, хьаийца дац йоах укхо ШафиӀийчо. ТӀаккха шин сужуда юкъе хьалъийдора цо аьнна, сахьихь ма дий хьадис, хьаийца дац цо из. ТӀаккха духхьал хьадиса дац из тӀатайжа хилар йоах цо. Хьанна да? Ӏамала тӀатайжа ва из тӀаккха йоах цо. Асхьабаша лелаяь йолча Ӏамала. ТӀаккха йоах укхо, ер чӀоагӀа хӀама да хьона. وقد ثبت الرفع والترك تواترا لا يمكن لأحد إنكار أحدهما. Хьажал йоах укхо. Элчан асхьабаши, табиӀинаши, мазхӀаб даьши, кулгаш хьалъийдеши, кулгаш хьал ца ийдеши, ламаз даьрг хаьдда бакъда. Из инкарло е никъ болаш укх лаьттан букъ тӀа цхьаккха саг вац. Таватур, аз аьлча йоах укхо, تواتر العمل я хьона, لا تواتر الإسناد дац хьона. Хьажал, Ӏаламнаха хов из. الآحاد والتواتر яхаш, да, пайхамара цӀерагӀа хьадоагӀа къамаьл дий, صلى الله عليه وسلم, хаьдда болча наькъа тӀа дунен хьадиса къамаьл дий, цхьацца болча наьха хьадиса къамаьлаш ахьадаш оал. Пайхамаро кулгаш хьалъийдора яхаш дола къамаьл хьадисараш ахьадаш да, ийдацар яхараш ахьадаш да. Шаккхе цӀена да из. Кхоачам ба шоана пайхамара кулгаш ийдеш ламаз даьд, ца ийдеш ламаз даьд. Но амма бакъда, кулгаш хьалъийдеш ламаз деш Элчан асхьабаш хиннарг бакъда, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, дийна волча хана дӀакхалхачул тӀехьагӀа. Ца ийдеш ламаз деш асхьабаш хиннарг бакъда, табиӀинаш хиннарг бакъда, салафаш хиннарг бакъда. ТӀаккха йоах укхо, ер хӀама хиннадий йоах укхо, хиннад. Ер хӀама хинначул тӀехьагӀа цхьа никъ мара бац-кх вайна тӀаккха, бац. فإذا ثبت الترك والرفع متواترا عملا فالاحتمالات ثلاثة. Значит, хаьдда кулгаш хьалъийдеш ламаз даьрг бакъда, ца даьрг бакъда. Кхаь версех цхьа верси хьаэца еза-кх вай йоах укхо. МалагӀа яр эца вай? ترجيح الرفع أو الترك. Кулгаш хьалъийдар суннат да, ца ийдар суннат кӀалдитар да, хьал ца ийдар карахӀат да яхаш бола никъ хьаэца беза вай? Кулгаш хьал ца ийдар да суннат, хьалъийдар карахӀат да яхаш бола никъ хьаэца беза вай? أو التخيير, шаккхе суннат да яхаш бола никъ хьаэца беза вай? وذهب ذاهب إلى الأول. Кулгаш хьалъийдар суннат да, хьал ца ийдар карахӀат да аьннараш ба йоах укхо. Из малав? ШафиӀий мазхӀаби Ахьмада мазхӀаб да-кх. ТӀаккха وذاهب إلى الثاني, шоллагӀа аьннараш ба, кулгаш хьал ца ийдар да суннат, хьалъийдар да карахӀат аьннараш ба. Уж малаш ба? Хьанафий мазхӀаби Малик мазхӀаби да-кх. Кхы, وذاهب إلى الثالث, шаккхе суннат да уж аьннараш ба. وأما المرفوعات ففي بعضها ذكر الرفع وفي بعضها ذكر الترك. Пайхамаро фу дора аьлча, да, цхьадола къамаьлаш пайхамаро кулгаш хьалъийдеш ламаз дора аьнна хьаденарг бакъда, шоллагӀа ийцадеш ламаз дора аьнна хьаденарг бакъда. ТӀаккха из мо моттиг хинначул тӀехьагӀа фу хул вайна? Е цхьа никъ мара бусац вайна, йоах укхо, никъ малагӀа бар ба? التخيير, шаккхе болх суннат ба аьнна яхаш болаш бола никъ. Из никъ мара цхьа никъ бусац хьона вайна аьнна, йоккха материал яьй цо. Хьал, ер жай доступно да, печатать даь латташ да. Къамаьлаш укхо хьабелгалду. ТӀаккха шоллагӀа укхунна тӀа къамаьл даь Ӏемаш Ӏийна ва ер. ЛаьрххӀа ер жай хьа ма даьдий цо. Шаккхе болх бий, суннат долаш, чӀоагӀа дукха материал хьачуяьлай цо укхунча. Каждый жайна тӀара тексташ хьа ца кхоллаш, страница Ӏояздеш, жайна Ӏочухьожаш ва цо. Ер болх иштта баьбар аз, йоах укхо, хьо цу жайна Ӏочухьажийта. Айса хьааьнна доацаш, кӀезигагӀа дале, цхьа 1000 жай доаладаь хургда цо шаккхе оагӀорахьара, из суннат да яхаш. Суннат дац яхачар. ТӀаккха йоах укхо. Ер Сахьихь аль-Бухари. Тхьовра аьлар-кх вай, хьал, Файдул-Бари, Шархьу Сахьихь аль-Бухари яхаш, имам Бухаречун укхо теха долаш дола шархь да ер. ТӀаккха имам Бухаречо баб хьа ма даьдарий, ламаз дӀадехкача хана кулгаш хьалъийдар суннат хилар уммата барт тайнаб, рукуӀе водаш а, иӀтидале хьалвоагӀаш а, хьалхара аттахьият дийша хьалгӀотташ а кулгаш хьалъийдар суннат да. Из моттигаш хьайийцай укхо. РукуӀе водаш а, иӀтидале воагӀаш а кулгаш хьалъийдар суннат да аьнна хьадиса асхьабаш 15-га хьакхаччалца ва. Амма бакъда хьо хьажачул тӀехьагӀа ялханена ӀотӀаводаш йоах акхар, материал хьаяйсар цох. А ийдацар яхаш вар виъ-пхиъ ва. Ӏамал сацаяь. ТӀаккха йоах укхо хьалахь: فقد ثبت الأمران عندي ثبوتا لا مرد له ولا خلاف إلا في الاختيار. Укх деррига хаттарашта юкъе тохкам баьб аз, йоах укхо. Со тохкам баь ваьнначул тӀехьагӀа шаккхе никъ сацаб. Пайхамара цӀерагӀа сацаб, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, кулгаш ийдеш ламаз даьрг бакъда, ца ийдеш ламаз даьрг бакъда, йоах. Элчан асхьабаш, Даьла Элча дийна волча хана, صلى الله عليه وسلم, дӀакхалхачул тӀехьагӀа кулгаш ийдеш, ца ийдеш ламаз даьрг бакъда, табиӀинаш, атбаӀ табиӀинаш, мазхӀаб даьраш, из даьрг бакъда. Цхьа юхабаккха никъ бац, цхьа жоп мара дасац вайна тӀаккха: ولا خلاف إلا في الاختيار. Ӏамалгахь йолаш йола хилаф я ер, وليس في الجواز. Мегий, мегаций яхаш йола хилаф яц хьона ер. Шаккхе мегаш да, шаккхе суннат да. ДезагӀа дола суннат малагӀа дар да, малагӀа долаш дола суннат хьахоржаргда вай Ӏамалгахь аьнна, иштта яь йолаш йола оагӀонашта юкъера оагӀув я хьона ер, йоах укхо. Хьажал, иштта йоах ер укхун чу «النكت الطريفة» яхаш жай даьд Ӏалламатул Кавсаречо, Мухьаммад ЗахӀирул Кавсаречо. Ер жай укхо дар фуд, ер жай укхо дар да, тхьовра аьлар-кх вай, Мусаннаф Ибн Аби Шайба. Аз хьахьоахаде вицвалар со. Ер жай да из. Мусаннаф Ибн Аби Шайба, около 26 тысяч, 30 тысяч хьадис чу а доагӀаш, хьадисий сборник да ер, хьукмаш белгалдоагӀаш, Бухаречун шайх ва ер. Укхун чу укхо шаккхе суннат долга хьадоаладаьд хьал: باب من كان يرفع يديه إذا افتتح الصلاة. Ламаз дӀадехкача хана рукуӀе водаш а, иӀтидале хьалвоагӀаш а, кулгаш хьалъайдар суннат хилар аьнна баб да, цхьа 10 хьадис хьадоаладаьд. Хьалахь цунна тӀа мишта йоах укхо: باب من كان يرفع يديه في أول تكبيرة ثم لا يعود. Ламаз дӀадехкача хана кулгаш хьалъайдеш, кхы хьал ца айдар аьнна, цу метташка хьадисаш хьадоаладаь, шаккхе оагӀув хьайоалаяьй цо. ТӀаккха укхо аьнна хиннад Абу Хьанифата 120 хаттара, цу чу доаладаьд цо из, хьадиса духьало яьй цо аьнна. Ши том йола жай да ер «النكت الطريفة» яхаш. Из хьадисашта Абу Хьанифата духьало яь йоацилга, Абу Хьанифата тӀатайжа долаш дола далилаш а, хьадисаш а кхыдар хиларе, хӀара цун жопа кӀал хьадис доагӀаш хиларе хьадоаладу укхо материал. ТӀаккха цига йоах укхо, хьажал, йоах укхо, Ибн Аби Шайбата хьоахадаь дацар хьона, йоах укхо, кулгаш ийдари ца ийдари. ЧӀоагӀа хьадиса духьал эттав аьнна, Абу Хьанифата духьале радд де эттав вар хьона из, йоах укхо. Амма бакъда ши баб хьадаьдар хьона цо, кулгаш хьалъайдар суннат да, ца ийдар суннат да аьнна. Цига йоах укхо: Ӏабдуллахь бин Ӏумара цӀерагӀа ворхӀ къамаьл цӀендолаш хьадоагӀаш да, шаккхе хьайоагӀаш йолаш йола оагӀув я, йоах укхо, шаккхе хьайоагӀаш йолаш йола оагӀув суннат я. ТӀаккха йоах укхо: وأما حديث ابن عمر في الرفع فلم يأخذ هو به في رواية مجاهد. Хьажал, Ӏабдуллахь бин Ӏумар вий, шаккхе мазхӀаб леладеш хиннав. Цхьайолча хана ламаз хьалъайдеш, кулгаш ийдеш ламаз деш хиннад цо, цхьайолча хана ца ийдеш деш хиннад цо. ТӀавуси МуджахӀид яхаш ши мутаӀалим ва цун. МуджахӀид кулгаш ца ийдеш хиннав, ТӀавус ийдеш хиннав. Ӏабдуллахь бин Ӏумара ийдацар йоах МуджахӀида. Шаккхе никъ Ӏабдуллахь бин Ӏумара баьб. Ӏабдуллахь бин МасӀуда-м кулгаш хьал ца ийдеш ламаз деш хиннав. Хьадис хьадоаладу укхо. ТӀаккха йоах укхо, шаккхе къамаьл цӀенда, шаккхе къамаьлаш нийса да. ТӀаккха йоах укхо, дӀаьхха цхьан сагаца къамаьл деш вагӀаш доаладаьд укхо ер. ولعلك, йоах укхо, عرفت الآن, хьал хӀанз хайра хьона, йоах укхо, أن عدم الرفع ليس بمخالف للأحاديث الصحيحة الصريحة. Кулгаш хьал ца айдар яхар хьадиса духьал доацилга. بل تكاد تكون الأدلة تتكافأ في الجانبين الرفع وعدم الرفع. Кулгаш хьалайдари, кулгаш хьал ца айдари шаккхе никъ цхьатарра болга. Тхьовра аьннадарий аз, Ибн Къаййима йоах Задул-МаӀад чу, укхо йоах из хьа. كما يميل إلى ذلك ابن القيم في بعض كتبه. Ибн Къаййима аьннад из, йоах цо, Задул-МаӀад яхача жайна чура да из. Первый том, 266-я страница. Хьалха Ибн Къаййима фу йоах? القنوت في الفجر. Ӏуйра ламазгахь къунут дешар суннат дий яхаш дувцаш вола моттиг я из. Хьалха. أن أهل الحديث, хьалха укхун мел чӀоагӀа йоах. Да, я фукъахӀаш санна шога а боацаш, хьадиса знатокаш бий, хьадиса Ӏаламнах бий, йоах укхо, متوسطون بين هؤلاء. Из юкъера никъ хьабахьаш, из хоржаш Ӏадат да цар, йоах. Ӏуйра ламаза къунут дешар карахӀат да аьннараш ба, суннат да из аьннараш ба. Цудухьа цар фу даьд, йоах цо, хьадиса Ӏаламнаха? Акхар шаккхе суннат да аьннад цар из, йоах цо. ويقولون فعله سنة وتركه سنة. Хьажал. Из хьадар суннат да, хьа ца дар суннат да. Дукханена этта хаттар ма дарий, из хьадар суннат да яхачох ма кхетар со. Из хьа ца деш дитар суннат да яхар фу яхилга да? Цу хьаеш Ӏамал хила езий цунгахь? Дала дукха доахадий вай? Вай Ӏодеша мел долаш дола усул фикъхӀ ховш наха-м хӀаьта-вета чӀоагӀа ха деза из. Ӏадамул фиӀли яхари, ат-таркул къасди яхари разный ши хӀама долаш ма хой вайна. Ат-таркул къасди фиӀл ма дий. Дала ер Даьла Элчано укхаза даь дац, ер ма де аьннад яхаш, ца а деш валар Ӏамал я, цох суннат оал. Цудухьа йоах Ибн Къаййима тӀехьа кхыметтел: فعله سنة وتركه سنة. Хьал къунут дийца Ӏийна вац хьона из. ТӀаккха йоах цо: ومع هذا فلا ينكرون على من داوم عليه ولا يكرهون فعله ولا يرونه بدعة ولا فاعله مخالفا للسنة. Хьажал, йоах укхо, даим из леладечунга хӀама алацар цар. Ӏа сунната духьала яьй алацар. Ӏа бидӀат даьд алацар. Даим из дита волчунга хӀама алацар цар, Ӏа леладер бидӀат да алацар цар. Фу оал укх наха, йоах Ибн Къаййима къамаьл да хьона ер. وهذا من الاختلاف المباح. Шаккхе суннат болаш бола никъ ба, хьахаржа лоӀам ба хьона яхаш дола дакъашта юкъера дакъа да хьона ер. لا يعنف فيه من فعله ولا من تركه. Хьалха. وهذا كرفع اليدين في الصلاة وتركه. Ламаз деча хана кулгаш хьалайдари, кулгаш ца айдари морг бола никъ ба хьона ер. فعله سنة وتركه سنة، إنما الخلاف في المباح والأفضلية яхаш дола дакъа да хьона из, йоах Ибн Къаййима тӀехьа кхыметтел. Задул-МаӀад яхаш дола цун жай да хьона, первый том я хьона, 266-я страница я хьона. ТӀаккха йоах укхо из хьа а дийца: فتكون أنت أشد مغالاة منه حيث تعد عدم الرفع من أجل المسائل في المخالفة. Хьажал, йоах Захидул Кавсаречо. Из кулгаш хьал ца айдар хьадиса духьалвалар да, кулгаш хьаайдар хьадиса духьалвалар да яхар дий, доазон дехьаваьнна дина чу вахар да. مع أن التخيير هو مقتضى الأدلة. Хьажал, йоах укхо, шаккхе суннат да яхаш болаш дола жоп дий, йоах, из да далилаш хьалуш дар. Шаккхе суннат да ала мара кхы наькъашта юкъера никъ бац хьона. Хьажал, иштта хьааьннад из укхунча, имам ар-Рашиди яхаш волча имамо. Хьалха укхо мел чӀоагӀа йоах, хьал, ер Ибн Маджа ва Сунан ва хӀанз вай дийца долаш дола, цу Ибн Маджахьо Сунан чу болх мишта баьбар. Барс даьнна долаш дола хаттараш царна Ӏамал цар мишта йора, хьадувцача метташка йоах укхо. منها أن السلف فعلوا هذا وهذا. Хьажал, хаттар доагӀа хьона, йоах укхо, салафаш бий, салафаш яхараш, Элчан асхьабаш ба, табиӀинаш ба, атбаӀу табиӀинаш ба, мазхӀаб дайча боагӀаш. Шин тайпара Ӏамал е моттиг нийслу хьона, йоах укхо. Ер дий хул, ер дий хул. وكان كلا الفعلين مشهورا بينهم. Шаккхе болх бий, йоах укхо, гӀорбаьрий цар лелабеш хул. Дукха мисалаш Ӏайийцай укхо дӀа, дакъа ламаза Къуръан дешар. Кхы: وتارة يصلون بالجهر بالبسملة. Цхьайолча хана бисмилла чӀоагӀа алар, шортига алар. Цхьайолча метташка кхы: وتارة برفع اليدين في المواطن الثلاثة، وتارة بغير رفع اليدين. ТӀаккха кхаь метташка цхьайолча хана кулгаш хьалъайдеш ламаз дора цар, цхьайолча метташка ца айдеш ламаз дора цар. ТӀаккха كان فيهم من يفعل هذا وفيهم من يفعل هذا. Е болх лелабеш вар вар, е болх лелабеш вар вар. Фу оал вай цох? كل هذا ثابت عن الصحابة. ХӀара дар Элчан асхьабашкара хьадена да. وبالجملة, лаьца аьлча, كان السلف لا يختلفون في أصل المشروعية. Суннат дий, деций яхача разногласи яц хьона царна юкъе, аьннар, йоах укхо. Разногласи малагӀа яр? إنما كان خلافهم في أولى الأمرين. Укх шин балха юкъера базагӀа болаш бола болх малагӀа бар бар хьогӀ аьнна. Иштта яр хьона царна юкъе хьаяьнна йолаш йола хилаф аьнна, е тхьовра вийца волаш вола Абу Бакр аль-Джассаса Ахькамул Къуръан чу дийца къамаьлаш, уж оагӀонаш хьаювц укхо. ТӀаккха Ӏабдул-Фаттахьо Абул-ГӀуддато укхо бийца болх, еррига оагӀонаш, уж хьаийца, дӀа конце чакхваллача метташка болх баьб укхо, дукхагӀа воша, йоах укхо, е болх бий, йоах укхо. ХӀанз цу Ӏаламнаха хьааьннача тайпара: Мухьаммад Захид аль-Кавсари, Абул-Хьасан Хинди, Мухьаммад Ӏабид Синди, Ӏабдур-Рашид, цу Ӏаламнаха хьабаьча тайпара, шаккхе суннат да аьнна ала дезаш да хьона, цу кулгаш хьалъайдар ца айдари, бисмилла чӀоагӀа даккхар ца даккхари, белашта духьал кулгаш айдари, лергашта духьал кулгаш айдари, кулгаш укхаза накха кӀалдахкари, цӀонка кӀалдахкари, Ӏуйра ламаза къунут дешари, ца дешари, ламаза хьалгӀоттача хана Ӏо а хайна хьагӀаттари, Ӏо а ца ховш хьагӀаттари, уж хӀара хаттар Даьла Элчано даь а да, асхьабаша леладаь а да, табиӀинаша леладаь а да, мазхӀаб даьш леладаь а да, шаккхе суннат да, хоржам баргахьа мара яц хьона оагӀув, йоах цо. ТӀаккха аз хьа дукха дувцарах къинтӀера довлаш, аз е кӀезига доагӀаш дола е материалаш, е хӀамаш дӀабӀаргагайта ала яхар аз. Цхьацца дешаза болча наха а, цхьа жайнашка дагӀац царна моттаргдоацаш, деша вагӀаш тӀалибул-Ӏилма, цунна а шун бахьсе моттиг хургйолаш. МоллагӀа цхьа кхета безам болаш вола Ӏалам саг хьавеча, дӀаваха а шортта ювца, цу оагӀорахьа къамаьл да вай. Хьажал, вай яхац, ШафиӀий мазхӀабагахьа бола Ӏаламнах башха баьннаб, из суннат дий, деций яхаш. Вай йоах, ШафиӀий мазхӀабе латташ дола керттера жоп Ӏамалгахьа цар хьакхайкадаьр, кулгаш хьалъайдар суннат да, ца айдар карахӀат да. Хьанафий мазхӀабе жоп ца айдар суннат да, хьалъайдар карахӀат да. Ахьмад мазхӀабо иштта йоах, Малик мазхӀабо иштта йоах. Хьал, диъ мазхӀаб эттар-кх вайна хӀанз. Шин мазхӀабо хьалъайдар суннат да йоах, шин мазхӀабо ца айдар суннат да йоах. А малагӀа ши мазхӀаб харцахьа да акхарех? МалагӀа ши мазхӀаб да сунната духьало еш дар? МалагӀа ши мазхӀаб да суннат кӀалдитар? А малагӀа асхьаби, табиӀи из харцахьа хиннар? Цудухьа вай яхар фуд, Дала дукха вахаве хьо, са воша. Аз сона хьадисо яхар деза сона, асхьабаша леладаьр деза сона, салафаша леладаьр деза сона яхаш бий дукхагӀа тахан критика еш бараш ба. А ер ба хьона салафий никъ, шаккхе леладаьд хьона цар. Хьайна цаӀ хьа а харжий, шоллагӀчун критика ца еш дӀагӀо яхаш да, насихьати къамаьл дар вай даим наха деш дар. Из да керттера жоп. Из да тахан нахага дӀаала дезаш дар. ХӀана аьлча укхаза кулгаш хьалъайдеш ламаз деш нах ба, ца айдеш ламаз деш нах ба. А хьанафий мазхӀаба жоп сенна деза вайна? А болаш ба укхаза дӀа Нальчике ба хьанафий мазхӀабага. Россе мехка хьанафий мазхӀаб болаш ба нах дукхагӀа ба. Даькъастенча мара бац хьа ШафиӀий мазхӀаб бараш дукхагӀа. А тахан еррига Россе дӀаэттад хьа жоп, хьо Москве дӀавода хьо, кхычахьа вода хьо, шаккхе вагӀаш ва укхаза хьанафий мазхӀаба варе, ШафиӀий мазхӀаба варе. А мала вар ва укхаза суннат леладаь, суннат кӀалдуташ воаллар? Цхьаккхе вац-кх. Шаккхе никъ суннат болаш бола никъ ба из. Хьал имам ШафиӀийчо хьахьекхай вайна из дарс. ДӀа Абу Хьанифата из ярте венача хана Мухьаммад Хьасан волча цу метташка Ӏуйра ламаза къунут дийша дац ШафиӀийчо. Кулгаш хьалъайдаь дац ламаза. Аьнна хаьттад цунга асхьабаша, мутаӀаламаша: «Ва имам, къунут дийшанзар Ӏа Ӏуйра ламаза, кулгаш хьалъайданзар Ӏа?» «Я, укхун маьждиге вена, укхунца къувсаргда аз», — йоах ШафиӀийчо. Аш ца дийша? ХӀа, укхун маьждиге хьаверий хьо? Акхар мажлисе хьаверий хьо? Акхар зерат бийсанна хьаверий хьо? Акхар дер ду Ӏа? ХӀана, иштта даьд пайхамаро. Хьал иштта дий шоана из, тхьовра укхо аьннача тайпара дий, Мухьаммад Анвар Кашмирийчо аьннача тайпара дий, хӀа, Маккера бараш кулгаш айдеш хиннаб. Макке дӀавахаре хьо, кулгаш айдора Ӏа. А Мадинатера айдеш бацар. А цига хьавеча кулгаш айдацар Ӏа. Куфате бараш айдеш бацар, Мисрера дараш айдеш бар. ТӀаккха акхар баьнна болаш бола башхало суннат дий, деций яхаш йола башхало яц хьона, фактически хьажачул тӀехьагӀа. ТӀаккха Ӏамалгахьа болаш бола лоӀам ба, дезагӀдар малагӀа да яхаш болаш бола хоржам ба. АллахӀа цу хӀамах кхетадолда вай, АллахӀа тавфикъ лолда вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.